oras hatod sa Indokang. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Leon Extra Strong Beer. Bangis mo! Mga tugang, iskaramusa na sa DCGB! Ano yan? Iskaramusa na sa DCGB! Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana, Marina, entra na sa Escaramuza. Halatin do ang ay day Kuya Ramir may petsa 31 palan kitangon niya. Huna ako Kuya Ramir sa aga may good news na. Ito palan may petsa 31 po palan kan Hulyo 2026. Bakol pong mga aktibidad ang mga nagpapadagos hindi po sa tuyang palibot. Ang Department of Trade and Industry iga po sindaki diskwento caravan dyan sa indang pangrehiyon po na opisina. Magpasiling lang po kamo dyan sa Barangay Rawis, Legazpi City. And duman sa indang garage. Ano ba ito? Parking area. Garage. Ang garage ngayon. Iba man. Sorry ha. Ito kaya naglog sa isip kong primero. Parking lot. Yan po duman naka-display man iba mga produkto. Hali po tabi sa tracing mga distributor na nagpapartisipar po tabi dyan. And happy 45th anniversary para po tabi sa mga personalized kan DTI. Sabi ka subago ni RD Dindo na ball. Didi na nga katang magururang, sarabay na nga katang magururang digdi sa DTI. And ang asigurasyon niya na sa pagpapadagos kan sa inang pagserbisyo sa niya man po grarayan na pagsiguro ninda na may dekalidad na pagsiserbisyo bako lang po sa mga Bicolano kundi pagsiguro man po naan mga produkto na ipigdadara po sa manibang parte kan sa tuyang nasyon and sa manibang parte po kan sa tuyang kinaban nasa marahay po tabi na kalidad iyan and kaya makipagsabayan kaya kamo po kung kamo nagpaplano po na mag-put up ni na trabaho o ni na negosyo and day pa po kamo masyadong nakakapag-conceptualize kung ano ito day pa kamo kung paano po indo ipapackaging kung paano po supangaran nindo kaayan and then sa mga magakanigong mga permits magdyan lang po kamo sa pangrehiyon na opisina kan DTI o sa indang mga negosyo centers dalan po willing po sinda kain mag-assister asin magtabang po tabi sa indo. Maray na pagkauto po dyan kay Ma'am Bem Berango ang tagapagtaram po tabi kan DTI Bicol. Kasubago niya siya dyan sa po digdi sa indang panrehiyon na opisina and nagkaigwaman ki Thanksgiving Mass. Pagpapanginatan po yan ni Father Jem Penetrante. Naghilingan na sila kami Kuya Ramir Kasubago. So tigahanap kong pati sa imo kasuhapon. Naghilingan na kami. Maray na pagkauto po sa mga taga Ravax Animal Bite Center. Sabi ni Ma'am Tet digdi kasuhapon, medyo nadangog ni kay Sir Pio Kasubago pero otoron ko po gararay para naman po sa mga paraan tabayta na naghahanap po kamo kung kamo po ang nakagat, nakamrot daiman po lugod or sa iling nindo may day lang nindo namangnuhan na may mga gaaris kamo dyan. Itong sa mga kinamrutan baga dyan. Dahil nindo aram kung ano kaiyan. Pwede ka mo kamong pasiring po dyan sa iba-ibang branches po tabi kan Ravax Animal Bite Center. Sabi na digdi ni Ma'am Tet, marina pagkahapon po sa Gabos, tigi-informaran po ang mga pasyente, asin mga masunod man na mga pasyente, dahil man lugod po na magdakol ang kaso digdi pero digdi sa Legazpi, wala man po kaso nin rabies sa tawo. Just in case po kung kamo na scratch o nakagat po nin aya mo ikos, ang Ravax po tabi digdi sa Legazpi, partikular na po dyan sa may Old Albay District, and bukas na po alas 7 nin pagkaaga,
asin na sagod po yan na alas 6 nin pagkahapon. Sabi ni, no lunch break. Pero may lang gustong sabihin, Ma'am Tet, na so nakadestino dyan. So, sa imong personalize po dyan, day na mangungod to. Ang pasistema ka iyan. Kung halimbawa si Kuya Ramir ang nakamando man sa front desk, pag makaw na si Kuya Ramir, ako ang marelyebo. Ikaw ki relyebong mangyayari. Para man syempre, day man magutom si Kuya Ramir. Pero okay lang na medyo magutom si Kuya Ramir. Tapos sabi ni Ma'am, nagdadakula ka na ngayangon niya. And ang serbisyo po kan Ravax po na po alas 7 nin pagkaaga. No lunch break po. Sagod alas 6 nin pagkahapon. And iyan po nalakdang na iyan. Pigigibo po kan Ravax na nganing masiguro po na may efficient na delivery po kan mga serbisyo ninda. And then syempre, lalo na baga Ma'am Tet, pag halimbawa hali duman sa Muya, last time nag-message ako kay Ma'am Tet, mga Sabado ata ito or weekend. Igwaki, halimbawa ngaya, kung duman sa Muya, biyahe duman Ma'am Tet, kan first trip pag Monday, alas 6, 6:30 nin pagkaaga. Di syempre kung medyo makurukas-kas, madali na mapano sa jeep duman sa Muya. Mga 7:30, bukas na po, nakaabot na iyan dyan sa Old Albay District. Walking distance lang po iyan dyan. Kung kamo or exercise man, from Albay Cathedral, pirang kanto lang po ang sa inyong aagihan dyan. Kasi ring lang po yan. And kung halimbawa naman, sunakamrot o nakagat, saro ngayang empleyado kan gobyerno, na ang out ngay alas 5, may sarong oras ka ba? Pasisiring po dyan sa Ravax. And dako lang bentahe pa yan. Takong na-chat mo na si Ma'am Tet, tapos may prior abiso ka na medyo malilate ka. Tigahalat pa po talaga ninda. Ako makasabi ako kaya na maski beyond na duman sa working hours ninda, nagahalat po yan na Ravax. So, di ba po Ma'am Tet? Ano nga ni ito so, day bako man ito vaccine. Pero feeling ko Ma'am Tet, one of these days, since mapo naman ang tag-uran, mabisita ako dyan sa imo. Mapabako na ako ki-flu, anti-flu tibaad naman kan Kuya Ramir. Lala na po ta may coverage ng tigataltagan na ako ni Kuya Ramir kan magiging coverage minguna na bulan ni Agosto. Kay puhan ko na kayan Ma'am Tet. Dahil naramdaman ko Kuya Ramir kan nag-street dance presentation kay kan last year na ibalik. Dahil pa nga ni Kuya Ramir nakakatapos, so nakakasundo duman sa reviewing stand. So, ultimong contingent, ako sa harong, nag-chill na ako kan lipot dahil po tabi sa kalintura. Ikaw dyan aside kaya po duman sa itong mga bakuna, kan itong sunakamrot asin nakagat, may mga pa sinda, may mga other services pa po sinda, other vaccines na available po tabi dyan. Kasabay po dyan, syempre, itong anti-rabies vaccine for humans, pre-exposure prophylaxis, post-exposure prophylaxis, ining passive vaccine. Itong ining mga passive vaccine na ining earrig. Pag naramdaman ko ka ito, may igwa ko kipinsa na nakatubay niya Kuya Ramir sa iyang ikos na magkaturog. Tapos, naipit kang pinsan ko, nakamrot siya didi Kuya Ramir, nakagat siya didi sa may parteng pisngi ini. Medyo makuro kantidad lang ini. Pero, ang quality niya po talaga, masasabi mo, so pinsan ko nga ni. And then, tito ko, the other day, nagpasiring naman po dyan. The same din ang scenario sa nilapa sa Kuya Ramir kay Siberian Husky na ayam. Di man siya totally nilapa. Pero tama niya Kuya Ramir, sa pandok po talaga. And may mga booster doses po dyan. Igwa po nin bakuna para sa tetanus toxoid, flu vaccine, pneumonia vaccine, Hep B vaccine, and then itong sa mga minor surgeries. Kaipuhan lang po nindong mag-inquire dyan and magpa-schedule man. Pwede po kamong mag-message sa indang official Facebook page, ang Ravax Animal Bite Center. Sabi nga ni Izan, be wise, immunize, trusted since 2016. Imagine, 2016. 10 taon na Ma'am Tet sa indong negosyo, pero serbisyo, dayman po tabi nagbabago. And mas nag-spread pa iyan, bako lang digdi sa manibang parte kan sa tuyang rehiyon, kundi po parte naman kan ibang National Capital Region, Garigua naman. And talaga pong hahanap-hanap yan. I mean, bako mas hanap-hanap porket na may mga insidente kayan. Kundi po, dapat po tabi na
magpabakuna ng GAD. And ang last time po kayo nakahuron ko ang City Health Office na itong sa mga tandok-tandok baga, itong supigba padago Kuya Ramir kan sa mga kada buru barangay, dahil na po tabian pig-advise kan mga eksperto, kan mga doktor, dahil po tabi taday man iyan kay mga scientific na pag-aadal na talaga pong makakapagsalbar. And dahil na po paghalato na mamatian ta pa o kan sisay man na miyembro kan sa tuyang pamilya, nakita po an mabiktima kayo ng mga rabies po tabi na iyan. Maray na pag-auto kay Sir Jam Legaspi Albay, kay Juan Agapito Padoria, kay Melchor Silvestre, kay Sir Homer Realista Lola, kay Ma'am LV, kay Ma'am Gemaline, kay Mark Jowen Marcaida, nakaantabay man ngunyan, kay say pa ba ini? Kay Tanggol Abera Chan, kay Ma'am Erlinda Valladolid del Mundo, nakaantabay po ngunyan na pagkahapon. Sabi ni Ma'am Teta, dapat medyo maluwag ang sked. Baysa na ngaya po ma'am, tayling-hilingon ta before mag-opening ang dapat dapat makaipos na ako ngunya na baka mga weekend. Ma'am Tet, matchat ako sa imo kasi ang opening ka na Ibalong Festival is August 7 and madurar po yan sa good 23 kan Agosto 2026. Matchat nila ako Ma'am Tet sa imo kuno arin ako pwedeng baka pag Thursday or Friday. Wala na ako masyadong tariri kasi bago nasingil ako kan regional director kan Napolcom Kuya Ramir. Na sabi ni Ma'am Tet. Sige Ma'am Tet. Baka sa aga makapasyar ako dyan Ma'am Tet. Nasasyon lang po ako turutad-taod kaya. And early out kaya subaget. So today may examination lang po Ma'am Tet. Nasingil ako Kuya Ramir kan taga Napolcom. Kasabi na, kinuha sabi ko ma'am, pasensya po niya ako RD, hindi pa ako nakakabisita dun sa office. Sabi niya, kaya ma'am, nag-aantay na po ako dun kasi kinuha mo ang number ko. So I expect na pupuntahan mo ako within the week. Sabi ko, baysa na po niya ako ma'am, tapag medyo maluwag na ang schedule. Saro po niya ako ma'am, ikas duman sa bibisita ko po sa imong panrehiyon na opisina. Very accommodating po na regional director ka na Napolcom, hindi po sa Bicol Region. Maray na pagkauto kay Sir Jowen, Mark Jowen, sabi na good afternoon po ma'am, pabati da po sa mama niya na nasa harong lang, si Ma'am Gemaline Marcaida, nakaantabay man po ngunyan siya, kay Sir J. Balesoro, nakaantabay man po ngunyan na pagkahapon, nakaantabay da po from RRJ Subdivision din po sa Ginubatan, always naka-DCGB, kay Sir Homer Realista Lola, happy Tuesday ngaya po. And then kay Kuya King Reginaldo dyan po tabi sa Barangay Bunker 1, Legazpi City. Kasi bago pa ini may message sa si Kuya King na nakaantabay da po sila. Puon pa sana sa Barata alas 12. Pero kasi bago pa ining aga, early morning, from sign on to sign off ini. Puon sa morning hirit, anhapot, tingog kan banwaan, asin aramon niya to. Sagod pa ini at siya na pagkahapon. Wala ki ano nga ni, wala ki Senate hearing, impeachment trial para po tabi kay Vice Presidente Sara Duterte. Kaya may Bicol target po tabi turutad tao. Nakasanayan tabaga kaya na mga barata mi man dyan sa sa session regular kan mga sanggunian panglungsod. And medyo naman kasi sa Wednesday na po na i-report. May coverage nga ni po and live man ni sa programa ni Sir P. Ito po tabi na mga pangyayari po dyan sa impeachment trial. Napapanahon man na maaraman kan publiko kung ano po ang mga update asin mga pangyayari po tabi dyan sa nasabing pagdangog manungod po tabi sa mga pigsasabing violasyon sa man ibabang mga lay kan sa tuyang kansa indong Vice President. Ang sa kuyang ka-partner po sa technical, si Kuya Ramir Tanay, si Jerome Nico Martinez sa IT, asin si Carmel, asin Joven, sa Sorsogon State University. Ako po si Angel Mostaza. Bye-bye. Siko, baywa, aray! Paglaging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng